Puithiam hnaṭuannak a tumpi 13. Pharnat thu ah thlun ding daan. Moses le Aaron hnenah hi daan pawl cu Bawipa in a pek. Mi pakhat in a vun ah hma a neih ahcun a thiangmi a si lo le, hnai a khuarmi a si lo le, a bawl menmenmi a si hmanah misuan thei pharnat ih a cang thei ruangah amah cu Aaron hrin puithiam pakhatkhat hnenah fehpi a si pei. Amah cu puithiam in a zoh pei ih a hma sung ih hmul pawl a rang ih a hma cu a kiangkap ih vun hnakin a thuk deuh a si le pharnat a si. Puithiam in a zoh ṭheh hnuah amah cu mithiangfai lo a si tiah a than pei. Asinain a vun a hmami cu a rang ih a kiangkap vun hnakin a thuk deuh cuang lo ih a sung ih hmul pawl tla a rang lo ahcun amah cu puithiam in ni 7 sung a dang tein a ret pei. Ni sarihnak ni ah puithiam in a zoh sal pei ih a hmuhnak ah a hma cu amah keel a si ih a besia cuang lo a si ahcun ni 7 sung a dang tein a ret sal pei. Ni sarihnak ah puithiam in a zoh sal lala pei ih a hma cu besia sinsin loin a dang deuh a si ahcun amah cu a thiangfai a si, tiah a than pei. A hma cu hma menmen lawng a si. A hnipuan a suap thluh pei ih mithiangfai a si ding. Sikhalsehla puithiam in a zoh ih a thiangfai a si a ti hnuah a hma a besia sal a si ahcun puithiam hnenah a feh sal pei. Puithiam in a rak zoh sal pei ih a hma a karh sinsin a si ahcun mithiangfai lo a si tiah a than pei. Pharnat a si. Mi pakhatkhat pharnat a neih tikah amah cu puithiam hnenah fehpi a si pei ih puithiam in a zoh pei. A vun hma cu a ran ih a hma sung ih hmul pawl tla a ran ih a hnai a um ahcun a dam thei lomi pharnat a si. Puithiam in mithiangfai lo a si tiah a than pei. Mithiangfai lo a si zo hrangah a dangte ih ret ih zoh a ṭul nawn lo. Cun a hma cu a zai vivo ih a taksa ruangpi a khat ṭheh ahcun puithiam in a zoh sal pei. A taksa ruangpi a khat ṭheh ngaingai a si ti a hmuh ahcun mithiangfai a si, a ti pei. A vun zaten a ran ṭheh ruangah mithiangfai a si. Sikhalsehla a tisa ngaingai a hma ahcun cuti ih a hma vete in amah cu mithiangfai lo a si. Puithiam in a zoh sal pei ih a tisa a hmami a hmu ngaingai ahcun amah cu mithiangfai lo a si, tiah a than pei. A tisa tiang ih a hma ahcun pharnat a si ruangah amah cu mithiangfai lo a si, miphar a si. Asinain a tisa hma a dam ih a rang menmen lawng a si sal ahcun puithiam hnenah a feh pei. Puithiam in amah cu a zoh pei. A tisa hma cu a rang ih a cang sal ahcun puithiam in mithiangfai a si, tiah a than pei ih mithiangfai ah a cang pei. Mi pakhatkhat khuaihli hma a neih ih a dam hnuah a damnak hmun ihsin a thli ih a ran a si ahcun, asilole senngo tlak in a bolmi a suak sal a si ahcun puithiam hnenah a hmuh aw pei. Puithiam in a zoh pei ih a hma cu a kiangkap ih vun hnakin a thuk deuh ih a hma sung ih hmul pawl a ran ahcun mithiangfai lo a si, tiah puithiam in a than pei. Khuaihli hma in a thok nain pharnat a si. Sikhalsehla puithiam in a zoh tikah a hma sung ih hmul pawl a rang lo ih a kiangkap vun hnakin a hma cu a thuk lo ih a piangzia cu a rang nawn a si ahcun puithiam in amah cu a dangte in ni 7 sung a ret pei. A hma a zai vivo a si ahcun puithiam in mithiangfai lo a si, tiah a than pei. Asinain a hma cu amah keel in a um ih a zai cuang lo a si ahcun khuaihli hma si lawng a tang a si hrangah amah cu mithiangfai a si, tiah puithiam in a than pei. Mi pakhatkhat meisa in a kang ih a tisa a ran ahcun, asilole senngo tlak a si ahcun, puithiam in a zoh pei ih a hma sungih hmul pawl a ran ih a kiangkap vun hnakin a thuk deuhdeuh ahcun, meisa kannak ihsin a suakmi pharnat a si ih puithiam in mithiangfai lo a si, tiah a than pei. Asinain a hma sungih hmul pawl a rang lo ih a kiangkap vun hnakin a thuk deuh lo a si ih a piangzia a rang nawn a si ahcun, puithiam in amah cu ni 7 sung a dang tein a ret pei. Ni 7 hnak ni ah puithiam in a zoh sal pei ih a hma cu a zai vivo a si ahcun pharnat a si hrangah puithiam in mithiangfai lo tiah a than pei. Sikhalsehla a hma cu a keel in a um ih a zai lo ih a piangzia cu a rang nawn a si ahcun pharnat a si lo, a thling men a si. Curuangah amah cu puithiam in mithiangfai a si tiah a than pei, ziangahtile meikang hma si lawng a si. Mipa siseh, nunau siseh, a lu ah asilole a kabe ah hma a nei asile, puithiam in a zoh pei. A hma cu a kiangkap vun hnakin a thuk deuh ih a sungih hmul pawl a aihre ih a fate ahcun pharnat a si ih puithiam in mithiangfai lo a si, tiah a than pei. Puithiam in a zoh tikah a hma cu a kiangkap vun hnakin a thuk deuh lo nain a hma sung hmul pawl cu hmulkeel an si thotho ahcun puithiam in ni 7 sung a dang tein a ret pei. Ni 7 hnak ni ah puithiam in a zoh sal pei ih a hma cu a zai lo ih a hma sung hmul cu a aihre lo ih tlunah a kap ih vun hnakin a thuk sawn lo a si ahcun, midam lo pa cu a hmakip ih hmul siar lo, a lu a met aw pei. Cun puithiam in ni 7 sung a dang tein a ret sal pei. Ni 7 hnak ni ah puithiam in a zoh sal lala pei ih a hma cu zai lo in a kiangkap vun hnakin a thuk sawn fawn lo a si ahcun, puithiam in amah cu mithiangfai a si, tiah a than pei. Cupa cu a hnipuan a sawp pei ih mithiangfai ah a cang ding. Sikhalsehla mithiangfai a si ti hnuah a hma cu a zai sal a si ahcun puithiam in a zoh sal pei. A hma a zai ngaingai a si ahcun a hmul a aihre le aihre lo khal zoh a ṭul nawn lo, mithiangfai lo a si ko. Sikhalsehla puithiam ih hmuhnak ah a hma cu a zai lo ih a hma sungah hmul tla ṭha tein a kho a si ahcun a hma cu a dam a si ih puithiam in mithiangfai a si, tiah a than pei. Mipa siseh, nunau siseh, a vun parah a rang ṭhukṭhi a um asile, amah cu puithiam in a zoh pei. A rang in a ṭialmi pawl cu a rang dukdi a si ahcun, a vun parah a rang in a suak men a si ruangah amah cu mithiangfai a si. Mi pakhatkhat ih sam cu a hmailam siseh, a dunglam siseh, a tlok khalle mithiangfai lo a si lo, lukawng menmen a si. Sikhalsehla a lukholh ah senngo thlak hma a um a si ahcun pharnat a si. Puithiam in amah cu a zoh pei ih senngo thlak hma a um ngaingai a si ahcun puithiam in mithiangfai lo a si, tiah a than pei, ziangahtile a lu ah misuan thei hma a nei a si. Zokhal siseh, pharnat a neihmi cu hnipuan thlek a hruk pei, a sam hriat loin a thlah pei ih a hmurhup in, "Mithiangfai lo ka si, mithiangfai lo ka si," tiah a au pei. Hi nat a neih sung hmuahhmuah cu mithiangfai lo ringring a si pei ih hnarphaw ah amah lawng a um pei. Thilmor pawl um tikih tuah dingmi. Tuuhmul hnipuan siseh, asilole pat hnipuan siseh, hnipuan a mor a si ahcun, asilole tuuhmul hnipuan siseh, pat hnipuan siseh, hnipuan khutmawi par ih a mawr malte a um a si ahcun, asilole savung par siseh, savun ih tahmi thilri pakhatkhat parah siseh, a mawr a um a si ahcun, a piangzia a ṭaangphaw nawn asilole a sen nawn a si ahcun, a zaimi mawr a si hrangah puithiam hnenah hmuh ding a si. Puithiam in a zoh pei ih ni 7 sung cuih thil cu a dang tein a ret pei. Ni sarihnak ni ah a zoh sal pei ih a mawrmi cu a zai a si ahcun cuih thil cu thil thiangfai lo a si. Puithiam in meisa in a ur pei, ziangahtile a zai theimi mawr a si hrangah meisa in ur ding a si. Sikhalsehla puithiam in a zoh tikah a mawr cu cuih thil parah a zai lo a si ahcun cuih thil cu a sawpter pei ih ni 7 sung an ret sal pei. Cuih hnuah a zoh sal pei ih a zai lo nain a mawr ih piangzia a lamdang cuang lo a si ahcun thil thiangfai lo thotho a si pei. A mawrnak cu dunglam a si khalle, hmailam a si khalle, cuih thil cu nan ur pei. Asinain puithiam in a zoh sal tikah a mawr cu a reh zo a si ahcun hnipuan asilole savun ih a mawrnak zawngte lawnglawng a thlek pei. Cule a mawr sal lala ih a zai vivo a si ahcun a neihtu in a thil cu a ur pei. A thil cu a sawp ih a mawrnak neh a hlo ṭheh a si ahcun a sawp sal hnuah a thil cu thil thiangfai ah a cang ding. Himi cu tuuhmul hnipuan siseh, pat hnipuan siseh, hnipuan a mawr tikah asilole pat hnipuan siseh, tuuhmul hnipuan ih khuimaw zawng ah siseh, asilole khuimaw zawng ih savun ih tuahmi thil a mawr tikah siseh, tuah dingmi daan a si. Puithiam hnaṭuannak a tumpi 13.